100回層を制覇した者にはこの俺に挑戦する権利を授けてやろう。いじってないだろ、てめえの。恐ろしい。あまりにも恐ろしいものを相手にしてしまった。そっか、魔王リムルは覚醒していると見るべきか。思ったより早かったな。さてお前たち、リムル様はこうおっしゃられた。服従かしか選択せよと。その攻撃に耐え抜いたら俺の勝ちってことだな。分かった。やっぱ何でもありだな。Just die already, you filthy monster! Trinity! Disintegration! Ah, shit! There's no way Beelzebub can handle this one! Not a problem. Would you like to activate the ultimate skill, Uriel's Absolute Guard? Do it. This should be nothing but dust! This cannot be! It's impossible! I refuse to believe it! There isn't a living being in this world that can withstand a direct hit from disintegration! That all? I thought you guys would be better than this.